Busidongor Fonufarang hoó de hénanor mazé hás gorí ene endilla 15 zon foijjonto Rohingya ókkol mas maitte giyé de, inore Mog bagi greftar goijjé de. Ar Busidongor mazé 100 family ókkol górttu neelai diyé de, inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí Rasidongor mazé héndilla gotá hailla 100 ton ola bum ókkol maranor duara héndilla pablik ókkol mori giyé ar beci beci gail óiye de, inor kessú hóbor loi enar. Ar Aikkafor mazé de héndilla Cotto townor mazé hás gorí enar gotá hailla military torfóttu hamla gorí héndilla 200or uore foijjonto Mog bagi ókkol mori giyé de, inor kessú hóbor loi. Ar Bormar bútore ze ekkán Tenanazari Deng buli hoine ekkán zaga asé, enor mazé héndilla 40 zon foijjonto Rohingya ókkol Malaysia ebela buli hoine bullai de héçe hé dóra háiye de, inor kessú hóbor loi enar. Ar NUG de PDF loi duni torfóttu mili ene military din bodin hamla ókkol gorí de, inor kessú hóbor loi enar. Ar Rohingyar endilla hono hoban Arakan Press News asé, ibar torfóttu aró matta noiya bafe rongor duan kúlle de, inor kessú hóbor loi enar asé házir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mora dara bái, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 14 tarík, 5 mac, 2025. Mora dara bái, Busidong ze ekkán Fonufarang buli hoó, enanottún héndilla tokriban 15 ba foijjonto Rohingya ókkol nizor feçolla háibolla buli hoine, bát de soil nai de hénanolla buli hoine, mehénnot gorí ene héndilla doriyar mazé mas maitte giyé de, héçe bútore hás gorí enar héndilla 15 zon foijjonto manúic inore dóri Mog bagir torfóttu beci mara dóra goijjé ar beci zulum ókkol gorí baade ehón mazé toitte afadoto hítarare héndilla Busidongor mazé héndilla Mogor gáñthir mazé tará bon gorí raikké buli hoó de héndilla yó dehá zar. Foroborti hítarare héndilla saik gorí foroborti ziyóle mari dit fare, ar zodi ziyól no mare dóre tarare héndilla mara dóra gorí zulum gorí gorí rakí baade foroborti tiañ foicá gunari loibo hoine héndilla Mog bagir torfóttu domki ókkol der hoó de héndilla yó dehá zar. Mora dara bái, en hás gorí enar ehón thaimor mazé Busidongor mazé héndilla din bodin, din bodin manúic ókkolore héndilla hono mikká lorasora gorón falla aile manúic inore héndilla zai ene dóri enar fara sari dháttu git di ene dóri ene héndilla gorí ene manúic ókkolore zulum sita gore. Ar manúic inore dóri baade eri dibar thaimor mazé héndilla 5 lak, 10 lak, 15 lak, 20 lak, zare zendilla fare héndilla zulum gorí ene héndilla hono hoban tiañ foicá ókkol usul gore de héndilla yó dehá zar. Ar ekkán ze ekkán Busidongor mazé Monufara buli hénanor mazé héndilla tokriban 100 family foijjonto aró oinno ekkán farar dháke 100 family foijjonto héndilla Busidongottún neelai enar, farattún neelai enar héndilla bilor mazé hale tambu banai táibolla buli hoine Mog bagir torfóttu domki diye. Ehón thaimor mazé hítarare farattún neelai enar héndilla bilor mazé hale Mog bagir torfóttu héndilla tambu bani enar, rakí enar, héndilla gorí enar, tarare zulum gorí de dehá zar. Ar tarár góror mazé héndilla sóru samana, ar ziín dami dami sóru samana ókkol asé, iín beggín héndilla góror bútore góli góli ene héndilla Mog bagir torfóttu ar Indu óite ar Mog ókkole sur gorí gorí loi zargói buli hoine héndilla Rohingya Busidongottú sinta de perecanir sáte zahir gorí de héndilla yó dehá zar. Mora dara bái, enare sáte hás gorí enar Rasidongor mazé hás gorí ene héndilla hono hoban Aikkafottú de héndilla Busidongottú kessú manúic ókkol zai ene táikke de héndilla Rasidongor mazé gotá hailla héndilla Mog bagir lorasora diker fore héndilla military torfóttu héndilla 1000 ton ola drum, 1000 ton ola héndilla bum uggúa mari enar hás gorí héndilla tokriban 15 zonor foijjonto héndilla 12 zon foijjonto héndilla moot óiye, aró tokriban héndilla 20 zonor uore foijjonto gail óiye buli hoine héndilla Mog bagir torfóttu hoó de héndilla yó dehá zar. Ar hás gorí enar ítara zaga zennor mazé hamla goijje, hénnor mazé héndilla pablik táke de zaga ekkánor mazé hamla goijje buli hoine héndilla Mog bagir torfóttu hoó de dehá zar. Ar military torfóttu hoitó sar de ze zagar mazé ítara hamla goijje de asé, zaga hénnor mazé Mog ókkole héndilla zai ene táke de héndilla zaga hínor mazé tará hamla goijje buli hoine héndilla military torfóttu juab diye de héndilla yó dehá zar. Mora dara bái, enare sáte hás gorí ene héndilla Cotto townor mazé gotá hailla tokriban military loi ene héndilla Mog bagi loi maramari ónor baade tokriban fottín fottín ítara din gile maramari ókkol sole. Maramari héndilla Cotto town, Cotto town, tar baade hono Aikkafor mazé foijjonto tará hamla goríbolla Mog bagir torfóttu kucíc gorer. Te hás gorí ene ze ekkán Cotto town asé, Cotto townor mazé gotá hailla héndilla military torfóttun Mog bagi ókkole héndilla thóror kiyangor mazé héndilla góli enare ítara táke ar ba salor rani ene háde héndilla kessú ítara duror darottú aiyéne zaga hénor mazé tákiyot, tákiyot baade yá baade Mog bagir military gáñthi ókkolot zai enare military hon zagat asé, hon zagattú gólile keén goríbo, e héndilla húsong ókkol gorí ene baade yá baade tará hamla ókkol gorí de, hé system gorí enar military torfóttu hoi fari baade héndilla tará jet loiyóne hámla goijjé, no, direct drone loiyóne, tará bóda bóda drone loiyóne, bóda bóda bum ókkol hámla gorónor duara héndilla tokriban 200-or uore foijjonto héndilla Mog ókkol mori giyé buli hoiyé, aró Mog bagi ókkol mori giyé buli hoiyé, aró héndilla cót der cótor uore foijjonto Mog ókkol gáil óiye buli hoiyé héndilla military video message hísabe gorí military channel or mazé leikké de héndilla yó dahá zar. Aró sá dahá dahá tor Kiang Cók ókkol furi giyé de héndilla yó dahá zar. Beradar báiyain, hás gorí ene Sofia de Sotto town or mazé hás gorí military r torfóttu zobordosti gorí, beci zobordosti gorí ki gorí hámla ókkol gorér. Mondu ze thaimor mazé Mondu Ngakaka Ngare kobza goríbolla buli hoiyóne, Mog bagi kucíc goijjíl, e thaimor mazé de héndilla military r torfóttu ki no goré, hámla no goré. Bos duwa tinno bum maijjíl girar hañsa loiyóne, yar bade bon ói giyói, yar bade nize nize surrender óinar, Mondu town ore tará diyénar giyói. Ehónor thaimor mazé Sofia town or mazé Mog bagir zodi name nicána lak faiyé, ehón zodi hoó de direct jet loiyóne, helicopter loiyóne, héndilla hono haban, drone loiyóne tará hámla ókkol gorí Mog bagire nissé nabud gorí féle de héndilla yó dahá zar. Beradar báiyain, aró sá dahá dahá hás gorí enar Tenezari Dheng hoó de Bormar bútore hás gorí zaga hénnar mazé Mondu de Busidong ar Rasidong ekka fottú kessú manúic ókkol lorasora gorí no fare de héndilla tará gór duar furai di féle, ar tará gór, górottú neelane bilor mazé hále baca mari de héndilla kessú Rohingya ókkole no Bangladecor uzu aái no fare, oinno ekkán decót zaibólla buli hoiyóne, tará foran basaibólla buli hoiyóne héndilla kucíc gorí Malaysia, Indonesia, Thailand ebálla saá de héndilla kessú Rohingya ókkol, 40 zon foijjonto Rohingya ókkol ekkán bot bóri na zadde héçe Tenezari Dheng hoó de zaga hénnar mazé zaiyóne bot loiyóne enne hañsar mazé ozir óiye de héçe bútore Tenezari Dhengor ziín PDF e kobza goijjé de, PDF or zagar area mazé kobza goijjé zaga híinor mazé PDF e lak fanor duara foroborti Rohingya báiyain edde bóinain híinore tuli loiyóne héndilla PDF or torfóttu taráre hána ókkol diyé buli hoór, ar taráre héndilla dabai ocúd, zaré zendilla dabai ocúd ókkol gorá fore héndilla dabai ocúd goijjé, ar héndilla taráre hána ókkol diyóne afatote tará héndilla PDF e táke de héndilla zaga mazé tará raikké buli hoiyóne héndilla PDF or torfóttu héndilla leikké de dahá zar. Aró sáte sáte tarár torfóttu, taráttu hono officially government nai de héndilla buli hono tará hono manúic inore jiyol mari no farer, direct manúic inore bon gorí rakí no farer. To manúic inore afatote hédduror mazé hána di diyéne manúic inore raikké buli hoiyóne héndilla PDF or torfóttu elan goijjé. Ar zodi héndilla military r átor mazé zodi manúic in zodi dóra háito buli hoiyóne héndilla hono haban etodine manúic inore jiyol mari di felaito, ar manúic inore no rakíto, manúic inore foirone héndilla 3 bosór, 4 bosór dóri, yar age military dóri héndilla jiyol maijjé onora hoi faro, héndilla jiyol ókkol mari dito buli hoiyóne héndilla PDF or torfóttu hoó de héndilla yó dahá zar. Beradar báiyain, aró sáte sáte ehón fura Bormar mazé zendilla military e bodda bodda bum ókkol, hátiyar ókkol estemal gorédde asé, ar drone loiyóne tará hámla ókkol gorédde asé, fura Borma agagura bana Rakhine State no, fura Borma agagura héndilla hono haban ziín hátiyar de ze party ókkol asé, hono haban PDF asé, tar baade NUG asé, TM asé, LL asé, tar baade AA asé, héndilla héndilla bout dhoilla aró team ókkol asé. Dhoilla bodhoilla team ókkol beggúnore héndilla military r torfóttun háwaiya hámla ókkol gorédde héndilla buli hoiyóne, ar public ókkol héndilla desen desen mori zargói, ar héndilla iskulla fuain só mori zargói, ar héndilla bodda bodda mosóit báñgi féler, ar héndilla mottab mosóit ogaira, muúntu zenná foijjonto ki gorí féler military r torfóttun bicái féler ehónor thaimor mazé. Din bodin hámla ókkol gorónor duara héndilla manúic ókkol moredde híinolla buli hoiyóne hás gorí PDF or torfóttun héndilla military re din bodine PDF loiyóne héndilla NUG loi dunú torfóttu milaine din bodin hámla ókkol gorér. Ar hás gorí ene héndilla NUG hókumotor torfóttu fura duniyare aros gorédde joldittú joldi military re ekkán rukíbolla, háwaiya hámla gorédde no goríbolla buli hoiyóne, fura duniyai rukíbolla buli hoiyóne, tará din bodin héndilla fura duniyare aros gorédde héndilla dahá zar. Ar UNHCR óite, UN óite, héndilla hono haban international dai foijjonto ar WFP re foijjonto tará hóbor ókkol zanadde héndilla yó dahá zar. Beradar báiyain, aró sáte sáte hás gorí ehónor thaimor mazé Rohingyattú organization hoó de iín, Rohingyattú nebbe nai ne hoilé de 500-or uore foijjonto organization hoó de iín asé. Te ehónor thaimor mazé zibá uggúa Arkan Press News asé, ibár torfóttu héndilla 11 tarík ekkán hotá leikké de héçe bútore, yar age tará already organization hoggúa banaiyé, banai baade tará kessú gorí no fare, besa kina no dorkar, iínoré bad diyéne noiya bábe ar uggúa kúluwa. Toi asóle hákikote sailé duan hokkán kúille, foila ekkán, foila saát duan kúille, saát duan hom sole kalla, hom sole fán lage, amar ta kedda roncit kúille, kedda roncit hom sole fán lager kar, rongor duan kúille, iya rongor duan kúilte kúilte iya ar dhela duan ar ekkán kúille. Iya óile mane ki rongor fet furi kúille ítara. Ítara kúli ena rod Rohingya torfóttu nai, ziba Arkan Press News solade asé, boille ode Rohingya. Nam dóri no hoi, onora sino de asé, hono solade nin. Te ítarar torfóttu aró matta héndilla noya báfe héndilla rongor duan kúli anar, zeén Arkanor bútore hátiyar dóri ze parti ókkol asé, hátiyar dóri ene zeén parti ókkol military loi mukabela goródde asé, tarár loi beggín mili anar héndilla noya báfe kanun ókkol banai ene héndilla Arkanor bútore fetowa democracy banaibálla buli hoiyóre tarár torfóttun kucíc gorí zar buli hoiyóre hár likké. Aró sáñte sáñte héndilla zeén Rohingyar organization zedún asé Bárot decór mazé héndilla dhaidhor ókkol asé beggúne ítara rongor duanor mazé join ói faribá buli hoiyóre héndilla rongor duanor mazé zaine tarár loi sáñti boi enar mitingor sáñte hotá hoi faribá buli hoiyóre tarár torfóttun héndilla elan gorédde héndilla dehá zar. Bahár surote Rohingyaye kessú kessú fonná ókkol foriyóne, kessú kessú elóm ókkol foriyóne koumolla ham gorír buli hoi hoi nar beggúne duan ekkán ekkán kúli anar, zar zar duan tete solar. Duan kúle de honnúne buli hoile tara egana ucce, oda ucce lota ciyar honda háttu alo lota tiyara fara enar giye héndilla kessú egana dui kui gucciye miliyóne tara uggúa héndilla uggúa team bani fele. Team ibára wala maincóre follow goittó ho. Ala team ibára ar uggúa ho ekkán dhaye follow gore, follow gore bade last or mazé muúntu hoeddin sole, yá bade ar no sole. Bárot decóttu Bárot surote duan ekkán kúli kúli anar, Bárot decóttu añára Rohingyalla ham gorí buli hoi nar, ítara tiañ ókkol tuli anar háiballa buli hoi nar, tarar fuzzan beçi fain faliballa buli hoi nar, tarar fet faliballa buli hoi nar, tarar rongor duan de héndilla hono haban, kedda ronjito dece ar duan ókkol kúli kúli anar, fura Rohingyare borbad di fele de. Aijja 70 bosór foijjonto Rohingyalla koume bola ham gorédde Rohingyar koume. Aijja foijjonto Rohingyar activist zin asé, aijja foijjonto ek ói no fare. 100 dhoilla dhai asé Rohingyattún. Amerika, Saudi Arab, Malaysia, oinno oinno country r mazé. 100 dhoilla dhai bainne uggúa dhai oddo mane ki duwa dhai ettefak ói enar ekkán ham gorédde Rohingyalla nai. Zar bote te bola ham gorer, zar bote te bola ham gorer. Mane ki tara rongor duan kúlile, rongor duanottún maincé rong kiner, kinile tara bade tara faida far, faida hinile tara beçi fain fuzzan faledde héndilla yó dehá zar. Morodor báin, hás gorí na Arkan Press News asé de ibáye fura Rohingya koumore borbad diballa buli hoiyóre héndilla tarar torfóttu kucíc gorédde dehá zar. Allah taala tarare hedayot dibar táile hedayot douk. Ar zodi tara rongor duan ku muúntu kúli anar zodi héndilla zodi Rohingya koumore zodi hálak gorí felaiballa zodi táke, zodi Allah taala tarare hálak gorí felauk. Morodor báin, aijja ar hóbor elli dur hona faredde óile video beci beci share goriba, take ar uggúa báiyor hañsé zenda gorí anar. Ar báin zodi taza lage hoile Arkan Step mongko subscribe goriba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arkan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.